Аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа уахәаԥшыр улшоит аԥсҭазаара ахырхарҭақәа реиҳарак ирызкны адырраҭарақәа. Дара ирыҵоу актуалрадагьы гәахәароуп урҭ рымҩаԥгаҩцәа аҿар ахьракәу. Убас рацәак ҵуам аефир абеиижьҭеи адырраҭара ҿыц «За чашечкой кофе». Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, араҟа аҿар гәаартылатәи рыҿцәажәара мҩаԥысуеит. Дара еиҭарҳәоит рыԥсҭазаашьа, русура, реихьӡарақәа, иара убас раамҭа ззырку атәы. Амҩаԥгаҩ аиҿцәажәара хациркуеит адырраҭаразы итрадициахаз азҵаара, иарбан каҳуоу досу иаликаауа ала. Наш стандартный вопрос: какой кофе ты предпочитаешь? Обычный кофе по-восточному. Да, почему? Ну, потому что он крепкий, а эспрессо, американо и тому подобное я не могу пить. Мне просто не нравится вкус. Это твое первое интервью или у тебя уже есть опыт? Нет. Первый раз. Первый раз? Да, очень нервничаю, но, типа, стараюсь выдохнуть так, типа. Хорошо, не переживай. Ас еиԥш азҵаарала иалагозар, хымԥада, уи хзыркәшо азҵаарагьы азырхиоуп асасцәа рзы. Адырраҭара «За чашечкой кофе» режиссиорс дамоуп Дауҭ Кьышьмариа, уимоу, иаргьы уи ианымҩаԥиго ыҟоуп. В этой передаче мы расскажем о молодых людях, об их пути, об их работе, об их любимых делах и как они пришли к данной профессии. Адырраҭара ас изахьӡу, уахь иаарыԥхьо асасцәа зусҭцәоу уҳәа еиуеиԥшым амаӡақәа ртәы ҳзаалыртит амҩаԥгаҩцәа руаӡәк. Саҭамыз, сыԥсшәа абызшәа уиаҟара иахьыӷәӷәам. Са срепатриантуп. Аԥсуа бызшәа са сзын аԥшьбатәи бызшәа ауп. Аха ҳа ҳдырраҭара азыҳәан ажәақәак сҳәоит. «За чашечкой кофе» ахьӡаҳҵеит адырраҭара, избанзар акаҳуа зегьы бзиа иаҳбоит. Уи анаҳшәо, гәык ала ҳцәажәоит, ҳара ҳдырраҭара аҟны еиԥш. Дауҭи сареи иаҳаԥхьоит аҟазара зроу аҿар, амузыкантцәа, асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, урҭ русумҭақәа, рыԥсҭазаара ҳалацәажәоит. Ажурналистикаҿы сԥышәа маҷуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Аԥсуа телехәаԥшра анапхгаҩы Ирина Шьоҭ-иԥҳа сыгәра ахьылгаз адырраҭара амҩаԥгаразы. Маҷк иадамхаргьы ишәзааҳартырц ҳҭахуп аԥсуа телехәаԥшра атематикатә дырраҭара иазнархиаз аҿыцрақәа ртәы. Ҳазҭало амчыбжь азы аефир ахь ицәырҵуеит ателерадиоеилахәыра ахантәаҩы Ирина Агрԥҳа авторс дызмоу адырраҭара ҿыц «Мазеида». Адырраҭара аҭыхрақәа мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. Ус анакәха, фырхацәа хадақәас иҟало аҿар роуп. И давайте активнее, пожалуйста, включайтесь. Забывают, какая кровь в них течёт. Почему я так говорю? У абхазов всегда была очень высокая скромность. Да, конечно, мы не должны забывать о том, кто мы, где мы родились, кем были воспитаны, но это ответственность каждого человека. Апрограмма ҳәаа иҭагӡаны ишьҭыххоит актуалра злоу азҵаарақәа, аҿар рдунеихәаԥшышьа, урҭ рынхашьа иазааҭгылалоит дырраҭара цыԥхьаӡа. Это был старт новой передачи, новой программы. Это начало коммуникации со студентами именно в таком формате. «Мазеида» — вполне себе вербальное общение. Присоединяйтесь к нам. «Мазеида». Слово молодёжи. Абасалагьы ҳҳәар ҳалшоит аԥсуа телехәаԥшраҿы аҿар ирызку аамҭа еиҳа аҽшарҭбаауа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.